Współpraca domu i szkoły jest bardzo ważna w edukacji dzieci. Choć w różnych krajach i kulturach tradycje i zwyczaje w szkołach są odmienne, dobra komunikacja ma wszędzie równie istotne znaczenie. Bardzo ważne jest nawiązanie dobrego i opartego na szacunku kontaktu między domem a szkołą. Nauczyciele zazwyczaj wysyłają do rodziców wiadomości e-mail z informacją o tym, co czeka dziecko w szkole w najbliższym czasie. Dlatego ważne jest, aby mieć aktywny adres elektroniczny zarejestrowany w szkole. Tak, aby główne informacje dotarły we właściwe miejsce. W wielu szkołach wysyłana jest cotygodniowa poczta, w której nauczyciele opisują miniony tydzień, a także plany na najbliższe dni. Dlatego ważne jest, aby przeglądać pocztę elektroniczną 2 razy w tygodniu. Bardzo pomocne jest, gdy rodzice interesują się tym, co dzieje się w szkole ich dziecka i są w dobrej współpracy ze szkołą. W przypadku incydentu, konfliktu lub problemu, który musi zostać natychmiast rozwiązany lub przeanalizowany, często zdarza się, że nauczyciel dzwoni do rodziców i odwrotnie. Rodzice mogą również zadzwonić do nauczyciela. Rozmawiając ze sobą i omawiając sprawę natychmiast, jest bardziej prawdopodobne, że da się ją szybko rozwiązać. Ważne jest, aby nauczyciel został natychmiast poinformowany, jeśli miało miejsce jakieś zdarzenie, w wyniku którego uczeń czuje się źle. Nauczyciel może wówczas zareagować i przekazać sprawę do rozwiązania przez właściwe osoby w szkole. W większości przypadków uczniowie wychodzą na przerwę na dwór co najmniej 2 razy dziennie. W okresie zimowym ważne jest więc, aby zawsze przychodzili do szkoły odpowiednio ubrani. Wielu starszych uczniów uczestniczy również w zorganizowanych zajęciach pozaszkolnych. Badania wykazały, że udział w tych zajęciach ma pozytywny wpływ na dzieci. Dowiedzcie się, jakie zajęcia są dostępne w waszej okolicy. W wielu szkołach w kraju są prężnie działające świetlice, gdzie młodsi uczniowie mogą przebywać po szkole i uczestniczyć w zorganizowanych zajęciach. Przebywanie w świetlicy jest korzystne i interesujące dla dziecka. W szkołach podstawowych funkcjonują związki rodziców, poprzez które rodzice mogą być włączeni do rad i uczestniczyć w działalności szkoły. W każdej klasie są również wybierani przedstawiciele rodziców, którzy organizują rozmaite wydarzenia dla dzieci. Przykładem tych wydarzeń są wieczorne spotkania klasowe, wycieczki rowerowe czy zajęcia robótek ręcznych. Pożądane jest, aby jak najwięcej rodziców brało udział w życiu szkoły. To, że rodzice znają się między sobą, ma pozytywny wpływ na wszystkie dzieci. W kalendarzu szkolnym każdej szkoły można znaleźć specjalnie oznaczone dni, które wiążą się z tradycjami i zwyczajami szkolnymi. Dzień słodkiej bułeczki, czyli boldagur, jest w poniedziałek 7 tygodni przed Wielkanocą. W tym dniu większość Islandczyków zajada się ptysiami z bitą śmietaną i zwykle są one oferowane tego dnia w szkołach. Środa popielcowa, czyli oskudagur, jest obchodzona w środę po dniu słodkiej bułeczki. W ten dzień, zgodnie z islandzką tradycją, dzieci przebierają się w wybrane przez siebie stroje, wspólnie śpiewają i otrzymują w zamian cukierki. Istnieje wiele innych uroczystości i imprez szkolnych, ale tradycje i zwyczaje różnią się w zależności od szkoły i gminy. Warto wspomnieć, że w niektórych szkołach przyjęło się, że uczniowie obcego pochodzenia prezentują zwyczaje innych kultur, wzbogacając w ten sposób islandzką kulturę i życie szkolne. Praca domowa jest elementem nauczania w niektórych szkołach i w tym przypadku ważne jest, aby rodzice starali się pomóc dziecku w miarę swoich możliwości. Badania pokazują, że istnieje pozytywny związek między uczeniem się w domu a postępami w nauce, zwłaszcza u nastolatków. We wszystkich szkołach podstawowych niezwykle istotne jest, aby uczniowie czytali w domu, a rodzice uczestniczyli w procesie czytania i słuchali czytającego dziecka. Bardzo pożądane jest, aby rodzice monitorowali obecność uczniów w szkole. Większość szkół przestrzega określonych zasad, jeśli chodzi o uczniów, którzy mają dużą liczbę punktów za nieobecność. Wówczas szkoła prosi rodziców o spotkanie i informuje o stanie rzeczy. Dobrze jest również nadzorować odrabianie przez uczniów pracy domowej za pośrednictwem Mentor, Namfus lub innego systemu informacyjnego, z którego korzysta szkoła. Można tam znaleźć zadanie domowe ze wszystkich przedmiotów. Starsi uczniowie zazwyczaj mają własny dostęp do Mentor lub innego systemu, gdzie mogą sprawdzić oceny i pracę domową. Jednakże to rodzice są odpowiedzialni za naukę swoich dzieci i za to, by dzieci odrabiały zadania domowe. Jeśli rodzice nie radzą sobie z nadzorem nauki dziecka, mają prawo i obowiązek szukać porady i wsparcia w szkole. W większości islandzkich szkół podstawowych wywiady odbywają się co najmniej 2 razy do roku i najczęściej w tych wywiadach biorą udział również dzieci.
Podczas wywiadu omawiane są postępy ucznia w nauce, jego samopoczucie i inne ważne kwestie. Tradycyjnie wywiad z rodzicami wygląda w ten sposób, że wychowawca zaprasza rodziców i ucznia na rozmowę. Wywiad trwa zazwyczaj od około 15 do 20 minut. W roku 2020 nauczyciele korzystali dużo częściej z internetu do przeprowadzania wywiadów za pośrednictwem Meet, Zoom i Teams. Ta metoda będzie prawdopodobnie nadal stosowana w większym zakresie niż dotychczas. Często zdarza się, że rodzice i uczniowie otrzymują wcześniej pytania do dyskusji lub odpowiedzi podczas wywiadu. W trakcie wywiadu odpowiedzi są wspólnie omawiane. Pytania te są pewnego rodzaju samooceną na temat nauki, związków koleżeńskich oraz samopoczucia ucznia w szkole. Rodzice dzieci obcego pochodzenia mają prawo do tłumacza podczas takiego wywiadu. To często pomaga w tym, aby wszyscy byli świadomi sytuacji dziecka i aby uniknąć nieporozumień. Innym rodzajem wywiadów są wywiady przeprowadzane przez uczniów. Podczas takich wywiadów uczeń wybiera 1 lub 2 projekty, które dobrze reprezentują jego mocne strony. Uczeń rozpoczyna wywiad od prezentacji projektu i tego, czego się nauczył, a czego nie wiedział wcześniej. Wywiad ma na celu aktywizację ucznia i zwiększenie jego wiary we własne możliwości. Jeszcze innym rodzajem wywiadów są wizyty domowe. Jak sama nazwa wskazuje, jest to wizyta nauczycieli u uczniów i ich rodziców, podczas której omawiany jest rok szkolny. Jest to ekscytujący sposób na lepsze poznanie się nauczycieli z rodzicami i uczniami na domowym gruncie. Mamy nadzieję, że Wasze stosunki z islandzkimi szkołami będą dobre. Nie bójcie się prosić o informacje, których potrzebujecie od nauczycieli swojego dziecka lub innych pracowników szkoły. Żadne pytanie nie jest zbędne. Im lepiej jesteście poinformowani o działaniu islandzkich szkół, tym szczęśliwsze będzie dziecko podczas edukacji i tym łatwiej będzie mu odnieść sukces. Powodzenia!